M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Ndakulandiraninso pano pa Tiyankhule na Ambuye mpulogalamu iyi yakugawa mawu, ndipo lero ndi lachiwiri pamene pali pa 4 February mchaka chino cha 2025. Mawu oyamba akuchokera mkalata yolembera Ahebri mutu 12 ndime ya 1 mpaka 4, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Oble Sinoya wachinyamata kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu mtenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 5 ndime ya 21 mpaka 43, amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Geoffrey Chikapa kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ankalata kwa Ahebri. Abale, popeza kuti ponse pozungulira pali mboni zambirimbiri chotere, tiyeni tichotse kalikonse kotichedwetsa, makamaka tchimo limene limatikangamira, ndipo tithamange ndi khama mpikisano umene tayambawu. Maso athu azipenyetsetsa Yesu, amene ali woyambitsa chikhulupiriro chathu, ndiponso wochifikitsa pake penipeni, chifukwa cha chimwemwe chimene chinkamudikira. Iyeyo adapirira zowawa zapamtanda, adawanyoza manyazi a imfa yotere, ndipo tsopano akukhala ku dzanja lamanja la mpando wachifumu wa Mulungu. Muziganiza za Iye amene adapirira udani waukulu chotere, wochokera kwa anthu ochimwa, kuti musafokere ndi kutaya mtima polimbana ndi uchimo, simudafike mpaka pokhetsa magazi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga oyera monga adalembera Mariko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawolokanso nyanja. Pamene adafika pa tsidya, chinamtindi cha anthu chidasonkhana pa mphepete pa nyanja pamene panali Iyepo. Tsono kudafika munthu wina dzina lake Yairo, amene anali mmodzi mwa akulu a nyumba ya mapemphero. Ataona Yesu, adadzigwetsa ku mapazi ake, nayamba kumdandaulira kwambiri. Adati, "Pepani, mwana wanga wamkazi ali pafupi kufa. Ngati nkotheka, mukamsanjike manja kuti achire ndi kukhala ndi moyo." Yesu adanyamuka napita naye. Anthu ambiri adatsagana naye namayenda momupanikiza. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a msambo pa zaka 12. Adanzunzika zedi ndi asing'anga ochuluka amene ankayesa kumuchiza, mwakuti adamwa za chuma chake chonse, komabe osapeza bwino konse. M'malo mwake matendawo anali kukulirakulira. Mayiyo anali atamva za Yesu. Tsono adalowa mchinamtindi cha anthu chija, nkuphapatiza mpaka kukafika kumbuyo kwa Yesu, nakhudza chovala chake.
mumtima mwake ankaganiza kuti ndikangokhudza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Ndipodi nthawi yomweyo matenda a msambo adaleka. Mwini wakeyo nkumva mthupi mwake kuti matenda ake aja atha. Pomwepo Yesu adazindikira kuti mphamvu zina zatuluka mwa iye. Tsono adatembenuka nayang'ana anthu aja ndipo adafunsa kuti, kodi ndani wandikhudza zovala? Ophunzira ake adati, ndinu nomwe mukuona kuti anthu akukupanikizani. Ndiye mungafunse bwanji kuti ndani wandikhudza? Koma Yesu adayang'anayang'ana kuti aone yemwe wachita zimenezo. Apo mayi uja adachita mantha nayamba kunjenjemera chifukwa anali atazindikira zimene zidamuonekerazo. Adadza pafupi nadzigwetsa pansi pamaso pa Yesu nkumfotokozera zonse monga momwe zidachitikira. Yesu adamuwuza kuti, inu mwana wanga, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Pitani ndi mtendere, matenda anu atheratu. Yesu akulankhulabe kudafika anthu kuchokera ku nyumba kwa mkulu uja. Adamuwuza mkuluyo kuti mwana uja watsirizika, musawavutenso aphunzitsiwa. Koma Yesu sadasamala zimene anthuwo ankanena. Adawuza mkulu uja kuti musaope ayi, inu mungokhulupirira. Tsono sadalole kuti winanso atsagane naye koma Petro ndi Yakobe ndi Yohane m'bale wa Yakobeyo. Pamene iwo adafika ku nyumba kwa mkulu wa nyumba ya mapemphero uja, Yesu adaona chipiringu cha anthu akulira ndi kubuma. Iye atalowa adawafunsa kuti, chiyani mukuchita phokoso lonseli ndi kubuma? Mwanayu sadamwalire ayi, ali mtulo chabe. Pamenepo anthuwo adayamba kumseka monyodola. Iye adawatulutsira panja onse, nangotenga bambo ake ndi mayi wake wa mwanayo ndiponso amene adali naye aja, nkulowa ku chipinda kumene kunali mwana uja. Tsono adagwira mwanayo pa dzanja namuwuza kuti, talita khumi, ndiye kuti mtsikana iwe ndikuti dzuka. Pomwepo mtsikanayo adadzukadi nayamba kuyenda, pakuti adali wa zaka 12. Pamenepo anthu aja adazizwa kwambiri. Koma Yesu adawalamula mwamphamvu kuti zimenezo wina aliyense asazidziwe. Kenaka adawuza kuti ampatse chakudya mtsikanayo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kapena kuti madera mmene tikukhala, timaona ndithu anthu otchuka. Ndipo enanso mwa ife timafuna kutchuka. Timafuna kuti tizidziwika na anthu ochuluka. Komanso kuti tikatchuka anthu ambiri azikhamukira kwa ife. Kufuna kukhala otchuka si chinthu cholakwika, ndiponso kukhala otchuka si chinthu cholakwika ayi. Koma mwina tiyenera kuona kuti ni njira ziti zimene timatsata kuti tikhale anthu otchuka. Ife amene tili otchuka kale, kuti timatsata njira zotani kuti tikhale otchuka pakati pa anthu. Ine ndikuona kuti tikhale otchuka abwino ndikuti kutchuka kwathuko tinagwiritsa ntchito njira zabwino. Kutchuka kwathuko timathandiza anthu ena kuti akhale ndi moyo wabwino, akhale ndi mtendere, akhale ndi chimwemwe mmoyo wawo. Kutchuka kumeneku ndi kutchuka kwabwino. Pamene enafe timatchuka, timafuna kutchuka, koma mwina njira zimene timazigwiritsa ntchito kuti titchuke si njira zabwino ayi. Kutchuka uku kapena njira zimene timatsata kuti titchuke si kutchuka kwabwino ayi. Ife amene tatchuka chifukwa choti timachita ntchito zachifundo, ife amene tatchuka chifukwa timathandiza ena, ndife odala. Koma ife amene tikutchuka chifukwa choti tikupondereza ena, tikutchuka chifukwa cha kubera ena, tikutchuka mwina chifukwa cha kupha ena,
kutchuka kumeneku sikutchuka kwabwino ayi. Muthenga wathu wabwino akutionetsa munthu wina amene anali otchuka ndi Ambuye Yesu Khristu. Mlembi uthenga wabwinowu ukuonetsa kuti Ambuye Yesu anali otchuka ndipo anthu ambiri amakhamukira kwa iye. Timaona kuti Ambuye Yesu anali otchuka chifukwa cha moyo wawo wachifundo, chifukwa cha ntchito zawo zachifundo. Komanso Ambuye Yesu amatchuka chifukwa cha maphunzitso ake amphamvu ndi okhala ndi ulamuliro. Zimenezi zimapangitsa Ambuye Yesu kukhala otchuka. Komanso Ambuye Yesu anali otchuka chifukwa cha mirakuli zosiyanasiyana zimene amachita pakati pa wanthu. Mwa mirakuli zonsezi Ambuye Yesu amaulula mphamvu zake, amaulula mphamvu za Mulungu, amaulula kukoma mtima kwa Mulungu. Ndipo zimenezi zimawapangitsa kuti Ambuye Yesu atchuke koposa, anthu ambiri abwere kwa iye. N'chifukwa chake mu uthenga wabwinowu tikumva kuti anthu ambirimbiri amakhamukira kwa iye kuti akamve maphunzitso ake, akaone ntchito zake zabwino, akaone mphamvu ya Mulungu yooneka mwa Ambuye Yesu. Ndipo mwa anthu amene amakhamukira kwa Ambuye Yesuwa chifukwa cha kutchukako, muthenga wabwino kutiuza kuti munali munthu mmodzi amene akuti dzina lake ndi Yairo, amene anali mkulu wa nyumba ya mapemphero. Iyeyu anamva zambiri za Ambuye Yesu, ndipo atamva sizinangothera kungomvetsera choncho ayi, koma kuti anapita kuti akamuona Ambuye Yesuyo, komanso akaone mphamvu zake. Komanso pamene amapita munthu ameneyo anali ndi pempho limene anyamula, makamaka akuti iyeyu anali ndi mwana amene anali kudwala. Choncho adafika kwa Ambuye Yesu. Ataona Yesu adadzigwetsa ku mapazi kwake nayamba kumudandaulira kwambiri. Adati, pepani mwana wanga wamkazi ali pafupi kufa. Poyambirira mkulu wa nyumba ya mapemphero uyo akugwira ntchito yotenga mapemphero kukawapereka kwa Ambuye Yesu opempherera mwana wake wamkazi amene anali pafupi kufa. Izi zikutionetsa kuti munthu ameneyi, Yairo ameneyo, anali kholo labwino. Abale anga, ife amene tili makolo, ife amene tikuyang'anira ana nyumba zathu, tikuyenera kuphunzira kuchokera kwa Yairo uyu, amene adakhudzidwa ndi kudwala kwa mwana wake. Ndipo atakhudzidwa choncho anamva kuti kuli munthu wina amene akuchita zamphamvu, amene akuchiritsa anthu. Anathamangira kumeneko. This is an example of intercessory prayer, that he is able to move with the prayer and present to Christ himself. So uyu akulimirira kuti ifenso lero lino tikhoza kukhala makolo abwino, chifukwa m'mabanja mwathumu muli ana amene sakuchita bwino pa maphunziro, amene sakuchita bwino pa moyo wawo wa Chikhristu. Koma ife mwina makolo timangodandaula, mwana wangu uja ndi mbuli, mwana wangu uja amangosula chamba, mwana uja sayendayenda bwino, mwana uja ali makhalidwe oyipa, mwana uja salimbikira pa moyo wake opemphera. Koma mwina ngati makolo sitinamtengerepo mwana ameneyi kwa Ambuye Yesu. Leloli ife tonse makolo akuti tiyeni tikhale Yairo wina m'mabanja mwathu. Pamene taona ana athu akufoka mwa njira zosiyanasiyana, tiyeni tiwatenge anawa tibwere nawo kwa Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu ali okonzeka kuwalandira anawa. Pajatu iye mwini adanena kuti alekeni anawa adze kwa ine. Tikuonanso mamkulu wa nyumba ya mapemphero imeneyi akuwafunsa Ambuye Yesu, akuwapempha Ambuye Yesu, ngati nkotheka mukamusanjike manja mwana wanga kuti achire ndi kukhala ndi moyo. Pempho limene akupereka kwa Ambuye Yesu si pempho lolamula ayi,
sakulamula uyu ayi, koma akuzindikira kuti kufuna kwa Mulungu kuyenera kuchitidwa monga kumwamba choncho pansi pano. N'chifukwa chake kuti ngati nkotheka mukamusanjike manja kuti achire ndi kukhala ndi moyo. Ndikuti sakukakamiza Mulungu komanso sakulamula Mulungu ayi, koma akuvomera kuti kufuna kwa Mulungu kuchitike mmoyo mwake. N'chifukwa chake akunena kuti ngati nkotheka mukamusanjike manja. Ili ndi chitsanzo cha pempho labwino kwa Mulungu. Ambiri aife timapita ku chalichi, ambiri aife timapereka mapemphero osiyanasiyana kwa Mulungu, koma mapemphero athu nthawi zambiri mapempho athu amakhala olamula, amakhala opereka duration, kuchokera pano fika apo mukhale mutandichitira zakuti. Koma Yairoyo sakunena kuti pompano mukamusanjike manja mwana wanga kuti achire ayi, koma ngati mungathe mukamusanjike manja mwana wanga kuti achire ndipo akhalenso ndi moyo. Ifenso mapemphero athu amene timapereka kwa Mulungu tsiku ndi tsiku, tikapita ku nsembe ya misa, katikasonkhana ndi anzathu kuphakati kuja, katikasonkhana m'mabungwe osiyanasiyana mu mpingowa, mapempho athu kumeneko azikhala kuti ngati mungathe mutha kunisanjika manja. Osati Ambuye munisanjike manja, tisamatero ayi, koma ngati mungathe mutha kunisanjika manja. Ndipo Ambuye Yesu ali okonzeka kutichiritsa ndi kulandira mapemphero athu. N'chifukwa atamva pempho limeneli, Ambuye Yesu nthawi yomweyo adanyamuka, tiyeni tipite ku nyumba kumene kuli mwana amene wadwala, amene ali pafupi kufayo. Ali pa ulendo ofuna kuti amuthandize mkulu wa nyumba ya mapempheroyi, akuti adadabwa kuti tsopano mphamvu zake zina mthupi mwake zachokamo. Chifukwa tiona mu uthenga wathu wabwino tsopano adayamba kufunsa ophunzira ake, kodi wanikhudza ine ndi ndani? Ndi ophunzira ake akumfunsanso Ambuye Yesu, inu moti inu simukuona kuti panopa pa chipiringu cha anthu, ndipo anthu akukhudzani kuchokera mbali ndi mbali, mungamafunse kuti wakukhudzani ni ndani? Koma funso limene linasonyeza kuti Ambuye Yesu mphamvu zawo zina zachoka mwa iyeyo. Ndipo amene adapangitsa kuti Ambuye Yesu mphamvu zawo zichoke ndi mzimayi amene tikuona kuti akubwera kwa Ambuye Yesu kufuna kuti angokhudza chovala chake. Abale anga, mzimayi amene kuti afike pafupi ndi Ambuye Yesu sichinali chapafupi ayi. Tikumva kuti tsono adalowa mchinamtindi cha anthu chija, nkuphapatiza mpaka kukafika chakumbuyo kwa Yesu nakhudza chovala chake. Abale anga, izi zikutionetsa kuti tifike pafupi ndi Ambuye Yesu sichapafupi, kuti tilandire chipulumutso sichapafupi ayi. Tiyenera kuphapatiza ndithu, tiyenera kudzipereka ndithu, we have to be ready to apply our effort. And this reminds us that salvation is not simple. Chipulumutso sichophweka ayi. N'chifukwa chake kuti tipulumuke, Mulungu sangatipulumutse popanda ife, ndipo ife singapulumuke popanda Mulungu ayi. Koma kuti Mulungu atipulumutse, amafuna aone mwa ife kufuna kuti tifuna tipulumuke. Amafuna aone mwa ife effort, mphamvu zathu zikuperekedwa kuti tifuna tipulumuke. Ndi zimene tikuziona mwa mayuyu, afuna kuchiritsidwa, afuna kufika pafupi ndi Ambuye Yesu, koma sichinali chapafupi ayi. Chifukwa anthu chigulu chinamuzinga Ambuye Yesu, koma iyeyo sadachite manyazi, sadali ndi mantha konse, koma adaphapatiza nkulowa mkati mwa gulu la anthu mpaka nakukapeza kukafika pafupi panali Ambuye Yesu. Let us not look for cheap salvation. Let us be ready to put our effort so that we should really find Christ where he is. Otherwise, tikafuna zinthu zapafupi zophweka, chipulumutso sitingachipeze ayi. Tisayiwale kuti Ambuye Yesu yemwe kuti atipulumutse adayenera kupereka moyo wake pa mtanda. Ndiye ife sitingapulumuke ngati ifeyonso sifuna kukhetsa thukuta, sitifuna kuchitapo mphamvu zathu kuti tipulumuke. Ndipo komalizira kuti kuona kuti anthu onsewa poyambirira mwana wa Yariko komanso mzimayi uyu amene adagwidwa ndi matenda kwa zaka zambiri, zaka zopitirira 12,
onsewa akulandira zimene akupempha kwa Mulungu, makamaka kwa Ambuye Yesu, chifukwa cha chikhulupiriro. Abale anga, ngati sitingakhale ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu, zimene tikupempha nkovuta kuti tilandire. Ngati sitingakhale ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu, sitingachiritsidwe mwa ife tokha ayi. Tikuona kwa mwana wa Yerikoyi, komanso kwa amayi amene anali odwala kwa zaka zambiri, onsewa akutionetsa chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu. Ndipo chikhulupiriro chimene akuchionetsa mwa Ambuye Yesu akulandira zimene akuzisowa. Ifenso tipemphe makamaka kuti tikhale ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu nthawi zonse, ndipo kuti tizilimbika, tizikapo mtima wathu kuti tifuna tilandire chipulumutso kudzera mwa Yesu Khristu. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen.